Eli likhaya lakwaYeka lamalungu amane. Kungoku nje olu sapho lujamelene nengxaki yokuphulukana nale ndlu sele luyibiyele lwayilungisa. Intloko yeli khaya uGary Richmond Yeka wathenga le ndlu ngonyaka ka-2003 kumthengi ogama linguRobert William Stones nowabathengisela le ndlu ngama-35,000 eerandi. Ngokokutsho kolu sapho le ndlu yayiyindlu eyonakalisiweyo nengenambane. Emva kokuvumelana ngexabiso lendlu olu sapho layihlawula le mali. Sifikile ke apha ngo-2003 kuzothengiswa le ndlu, bahamba badibana ne-agent eyayinguRobbie Stone ngelo xesha. Bezenza zonke ii-processes sazoyibona ke indlu and sasurprised uba ngabana sizohlala kule ndlu njeni because yayingakho rayithi. Yayilibhodlo ingenanixni, kungakho zifestire, kungakho fokole. Like kwakunzima kuthi uba hayi kusekhaya apha. Even if ubuya esikolweni noba uyabuzwa uba ngabana kuphi kokwenu, so ubona laa mqondo awukufuni uba ukhombise uba kokwenu apha ukuze yazi uba kunjani na. Emva kokuba olu sapho lokwaYeka luyihlawulile imali njengesivumelwano, laqhagamshelana noStone lifuna impepha ezibagunyazisayo ukuba lingabanikazi bale ndlu. Lo kaStone wabathembisa ukuba impepha baza kuzifumana nanjengoko imali beyikhuphile yonke. Emva koko zange baphinde bamfumane uStone. Bazenzile ezo processes zabo zoba bayothenga indlu bayosayina. Qha ekusayineni kwabo zabanikwe copies ezingakubo because bathi uthe uRobbie Stone no wakho ngxaki because kube wayekwazi apha endlini wayemane esiza. Wathi no wakho ngxaki i-Ida zaniphathela into zenu, lindani kum because ke izinto zizawusuka eBhisho and then niphathele because ke akho ngxaki ndiyayazi nalapho uhlala khona. Bathe abakwaYeka bakubona ukuba balinde ukuza kukaNxele bancamela kumajelo endaba. Kulapho uStone waphinda wanxulumana nabo ethembisa ukuba impepha ziyeza. Sathatha istory nalo mama lapha next naye waphuma nokwakhe wafotwa nentombi yakhe, wayengafuna uphuma yena. Wafotwa nentombi yakhe sahamba istory. Kwagqitha 2 weeks uRobbie Stone nawo lapha endlini. uRobbie Stone uphumile emaphepheni ngoku. Uzobuza kumama bangabana into lamenze yona. Abe sithi umama bangabana kudala ndikufowunela ungafumaneki. Apha amaphepha endlu wayihleli so kwesituru zebheki, ihleli apho uRobbie. Emva koko olu sapho lweva ukuba uStone uswelekile, zabe ziqala apho ingxaki zokukhutshwa yinkampani ethi uStone wayesebenzela yona yaye imyalele ukuba ayithengisele izindlu. Ngokokutsho kwayo, le ndlu isegameni likaStone yaye iselungelweni lokuba ithathe nanjengoko uStone wayebatyala. Sakhutshwa endlini sawuhlala 8 kwenye indlu yasefemelini kube si-evictiwe. Sabuyiselwa ngabahlali ngoba busuku bunye waphinda wafika abelungu kwakugcwele ezi-hip hop area ingathi kuzokhutshwa abantu be-drugs okanye andiyazi kwenzeka ntoni na, but ayigcwele amapolisa indlela engayaziyo. Intloko yekhaya lakwaYeka yalahleka ngonyaka ka-2017 ze umama wekhaya wasweleka ngonyaka ka-2020 sele olu sapho lukhutshwe amatyeli-tyeli kweli khaya. Worse than that and ke ngoku seqhele indlu yakhe le, imagine ke ngoku iyohlala e-8 akayazi nala area and ke ngoku uphazamisekile, akangomntu orayithi apha ezingqondweni. Ulapho walahleka khona. Olu sapho luthe lusajongene nengxaki yokukhutshwa kwalo laphinda laphulukana nelinye ilungu losapho kunyaka ophelileyo. Olu sapho luthi lanikwa umqathango yile nkampani ukuba bayithenge okokutsha le ndlu ngemali engaphaya kwama-200 eerandi okanye luphume kule ndlu. Okwangoku lo mba usesenkundleni yaye usapho lokwaYeka lucela uncedo ngale meko. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingu-Alungile Bhoqwana eMotherwell eGqeberha.